fell-as. Aytmaten d taysetmatin i ɣ-id-yettmaqen lawan-agi daxel n tmurt, i lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Ad nuɣal ar tedwilt-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut, deg umaṭṭaf wis ṛebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, i yesqerdec s twalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna ur ntettu ara ad ken-ncekkeṛ ddeqs aṭas ɣef leɛnaya i d-terram i nnuba-yagi-nni. Akken i d-nebda i ledwar iɛeddan, nebda nettmeslay-d ɣef wayen yeɛnan tikli ar wexxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akk i tt-id-yeṭṭɛen i tcerɛit, bac yiwen lḥaǧ-nneɣ, imi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i iḥubb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i ibudd Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isawel-as-id umḍiq-nni bi'idnillah, bac ad iḥuǧ akken ilaq lḥal, s udem icebḥen, s udem ad iǧǧen ad yesɛeddi lmanasik-ines s tin n ṛṛaḥa, s tin n tussna, axaṭer ilaq ad yissin qbel acu i t-yettraǧun dinna. Tagi, ad d-rren mliḥ waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, sawa meqqrit neɣ mecṭuḥit, d lḥeǧǧaǧ-nneɣ, d irgazen-nneɣ, d lxalat, ad d-rren mliḥ lbal-nsen deg wayen ad d-nini, i d-nenna i nnuba iɛeddan, xerṣum nnuba-agi i d-iteddun, tagi d nnuba-agi akked tin i d-iteddun, xaṭer awelhat n uwelleh deg-sen, d ayen ad ten-inefɛen, d ayen ad sen-ikksen taɛkemt tameqqrant, uguren ddeqs, ad nemmeslay fell-asen, yerna amek ad ten-yefru, sagi ad s-nefk, ncallah, tawwurt n tifrat. Inebgi lḥerma-nneɣ daymen i temsal-agi, yerna netta s weṣf-is yesɣaray, yesselmad i tesdawit timsal-agi-nni, yerna rnu sufella yesɛa lǧiha-nni n lpratik, ḥaǧa n teṭbiqi, iḥuǧ-d. Xaṭer tura yuma yella yesɣaray ḥaǧa ur yexdim ara, yuɛer cwiya ad yaweḍ ar dinna, balak ad s-yeɛreq lḥal. Mi Dduktur Buɛlam Ǧuhri, yekteb-as Sidi Ṛebbi, iḥubb-as Sidi Ṛebbi, iḥuǧ-d, yessna, yeḥṣa lmitra, lmitra, amek ilaq lḥaǧ-nneɣ ad yili. Merḥba yes-k a Dduktur, i nnuba-agi n wass-a. Ad nebdu kan akka belɛaḍil bac ad nerbeḥ cwiya lweqt. Ncallah s wala amezwaru, nmeslay-d, ad nɛawed kan akka s lemɣawlat ɣef larkan. Ad kan Larkan d tigejda n lḥiǧ. D tigejda-nni ilaq yiwen ad tt-yissin. Aferreḍ deg-sent, ad yeǧǧ lḥiǧ-is, ad yekcem ccek d ameqqran belli yebṭel. Ɣef wayen-nni, smekti-yaɣ-d kan akka s tin lemɣawla. Ncallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Lḥiǧ yebna ɣef rebɛa n terkizin, ur d-iwwi ara lḥaǧ ad tent-yettu. Yewwi-d ad tent-id-yexdem akken iwata lḥal. U xaṣṣaten yiwen n rruken i yellan ur yezmir ara ad t-id-yejber, yeɛni maṭi, arma yejber-it-id lɣir useggas, ma yella daɣenni teṭṭer-as tesɣart i wakken ad yuɣal. Rebɛa i yellan n tgejda n lḥiǧ, larkan n lḥiǧ. Yella liḥram, yeɛni nniya s wacu ara yekcem yiwen, yeɛni lḥiǧ-ines. U yella ṭṭawaf n lifaḍa, ṭṭawaf-nni s wacu ara ifak lḥiǧ, d ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, i ṭṭawaf n lifaḍa, ma yella, yeɛni, ikcem s lifrad. Ma yella ur ikcem s ttamettuɛ neɣ s lqiran, yekfa-t anagar, yeɛni, ṭṭawaf n lifaḍa iman-is. Wa ad yernu ssaɛy-ines ad yili ixdem-it waḥid ṭṭawaf n lqudum, sawa d ṭṭawaf n lɛumra, neɣ d ṭṭawaf, yeɛni, yekcem s lqiran, yejmeɛ gar lḥiǧ lwaḥi d lɛumra. Idan, nehder-d tlata leḥwayeǧ, liḥram, ṭṭawaf lifaḍa, ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, wis rebɛa-nni, d wayeḍ rrukn ameqqran, lḥeǧǧu Ɛarafa, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lazem yiwen ad t-id-yaf yiḍ dinna deg Ɛarafa, ad d-yeɣli fell-as yiṭij dinna deg lmewqif n Ɛarafa merra, lḥudud n Ɛarafa, mačči lazem ɣef tedrart-nni n ṛṛeḥma, ad t-id-yaf yiḍ, u ad isɛeddi ciṭṭuḥ, yeɛni, deffir n lmeɣreb, u azal aqrib n tsaɛet akka-yi, ad yili, yeɛni, yeḥḍer dinna deg Ɛarafa. Wagi, ayen yeɛnan tigi d larkan, tigi d larkan, tigejda. D ameslay ɣef lwaǧibat, ayen iwejben beɛd-agi, meḥsub larkan-agi, ulaq aferḍ deg-sen, ulaq ara llan ḥetta lwaǧibat tani, lwaǧibat mačči d lmeɛna-ines ur sɛant ara azal, wa innama tta'tir-nsent, mi ara yili yiwen iǧǧa-tent, teqqel ciṭṭuḥ, yezmer ad d-yejber annect-nni, ad t-id-yejber, s wacu ara t-id-yejber? S tzelli. Yeɛni asmi ara yeɣleḍ s yixef, ad iṣeddeq i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i lfuqara n Mekka. Lmeɛna-ines daymen ad ittusayal, yeɛni, yiwen, yeɛni, n lfidya n lhadi s zzyada n wayen i yellan, larubbama yekcem s ttamettuɛ neɣ yekcem s lqiran, wayi ittusayal deg lhadi, walakin ma yella yeɣleḍ yiwen deg lwajibat, yewwi-d ad yernu tizelli. Wamma larkan, ma yella yeɣleḍ yiwen, umbeɛd iwella-d, ulac amek ara d-ijber, yeɛni, sawa ṭṭawaf lifaḍa neɣ ṭṭawaf d ssaɛi neɣ, yeɛni, lmuhim ur yezmir ara ad d-yejber, lḥij-is yebṭel a ccix. Wamma, yeɛni, lwajeb, ɣas a Ṛebbi iwella-d, umbeɛd nnan-as lɣaci kada, yesteqsa, lḥij-is yewweḍ bi'idnillah, walakin yesɛa lixṣaṣ. Yezmer ḥetta ad iweṣṣi widak yellan d lḥuǧǧaǧ, ad asen-yefk, yeɛni, azal s wacu ara d-aɣen ixef lɣir useggas, neɣ i uqis i yufa, yeɛni, ttawil, ad aɣen f lqebl-is ixef dinna deg Mekka, wa ad t-ṣeddqen fi sabilillah. Lmeɛna-ines, d winna, d lkupun-nni. Lmeɛna-ines atan ijebr-d, yeɛni, lḥij-ines. D wayi d lferq gar rrukn lwaḥi d lwajeb. Lwajeb yettwajbar-d s wacu? S tzelli n D acu-t lwajibat i yellan akk? Lwajibat xir laqwal a ccix, ad nruḥ s lemɣawla. Tamenzut, yeɛni, ad yels yiwen, yeɛni, ayen illan d urgaz, d lfuṭa, ad yexṭu i kra i d-yezzin i lǧetta, neɣ txaḍ, yeɛni, tegra deg-s nnefda n tsegnit, ad yekkes, yeɛni, lmuḥiṭ walmaxiṭ. Ayen i d-ifeṣṣlen f lǧetta, niɣ ayen ixaḍen. Tayi d tamenzut. Tis snat, liḥram min lmiqat. Lmiqat d amkan. Kul yiwen ansi d-yusa, u ibeyyen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, lmawaqit-agi imukan, di Lḥulayfa, matalan, Yalemlem, Lǧuḥfa, lmuhim, ibeyyen-ihen. Kul yiwen ansi ara d-iruḥ, nekkni. Ad ɣ-d-ḥkun kan ɣef Izdayriyen, amek, lmiqat-nsen. Lmiqat-nsen, ya imma d Ǧedda, ya imma d Byar Ɛali. Ɣur-neɣ sin kan, yeɛni lmiqatat lmakaniya, yeɛni lmiqat lmakani. Abyar Ɛali qerben ar Lmadina. Abyar Ɛali, asmi ara yiwen iruḥ-d si Lmadina, ametwal n Mekka, 20 kilumitr akkenni teqriben, ad yeḥbes dinna, u ad ten-sḥebsen, ssinna ara yebdu nniya n liḥram n lḥiǧ. Nniya n liḥram n lḥiǧ. Yezmer ad yels lfuṭa taqbel i Lmadina, i texxamt-is, ur ara. Walakin mačči syenna ara s-yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧan, niɣ lebbayk ɛumratan, niɣ lebbayk ɛumratan wa ḥeǧǧan, mi ara ten-isdukkel lwaḥida, wa yeɣɣaren-as lqiran. Arma yewweḍ Abyar Ɛali, ssinna ara yexdem nniya n liḥram. Wabittali nniya n liḥram, a ccix, d rrukn. U tusa-d lḥaǧa yeṭṭnin d lwaǧeb, d ttalbiya. D ttalbiya. Ad yini lebbayka. Yezmer yiwen ad d-iɛeddi, ur d-yenni ara matalan, yettu, yelsa kullec iɛell nniya, walakin ur d-ihdir ara ttalbiya, armi yedda xir Allah. Dagi ilaq ad tebdum mliḥ ɣur-s, ccix Duktur, xaṭer lḥeǧǧaǧ-nneɣ tura timsal ur kent-ssinen ara mliḥ, xerṣum widak ur yeɣran ara. Awal-agi lebbayk-agi, ula d taleffuẓ s-is. Ad t-id-yini, lebbayk Allahumma ɛumratan, i win ara ikecmen s ttamettuɛ, ikcem s lɛumra. Ma yella ikcem s lifrad n lḥiǧ, ad yini lebbayk Allahumma ḥeǧǧan. Ma yella ikcem, isdukkel liḥram, izdi-ten akken, liḥram n lḥiǧ lwaḥid d lɛumra, ur ten-igezzem ara, ur ittekkes ara liḥram deffir mi ara ifak, yeɛni, lɛumra, ad yini lebbayk Allahumma ɛumratan wa ḥeǧǧan. Wa ḥeǧǧan. Fa iden, ɣur-neɣ Abyar Ɛali, win ara d-iffɣen deg Lmadina, ɣur-neɣ lmiqat iṭnin, lmakani, d Ǧedda. Ur ttqelliq ara iman-ik, yeɛni, di l'avion a lḥaǧ, arma tewwḍeḍ, yeɛni, ncallah, ɣer lmaṭar anda yers uṭar-ik ɣer lqaɛa, xaṭer aql-ik-id deg yigenni, u d lmuḥal, yeɛni, fiɛlan, d lmuḥal ad tezgeḍ ged ged, yeɛni, ɣer lmiqat-nni yellan iwulem, yeɛni, deg lebḥer. Ad d-iniḍ kan lebbayk truḥ 20 kilumitr. Atan balak akka 20 kilumitr. Fa iden ɣur-neɣ lmiqat lmakani d Ǧedda, i win ara iruḥen si Ǧedda arma d Mekka, ur d-yettezzi ara ɣef Lmadina. Ad ixdem liḥram-ines deg ssinna, nniya. Widak yettruḥun d ineggura. Yettruḥun d ineggura, yettawin xaṣṣatan widak-nni yettawin mubacaratan deg Ǧedda, ad ten-sersen deg Ǧedda, u Ǧedda ad ten-awin ɣer Mekka. Ɣur-neɣ kadalik ṭawaf lqudum. Ṭawaf lqudum, iwacu i s-neɣɣar ṭawaf lqudum, a ccix? Yeɛni ṭawaf s wacu ara yekcem yiwen ɣer lḥaram. Ṭawaf n lmerwaḥ, lqudum, yeɛni lmerwaḥ, ikcem-d yiwen ɣer Mekka. Ma yella ikcem s lḥiǧ, isem-is ṭawaf lqudum. Lḥiǧ iman-is, ixdem lifrad. Ifrad. Ma yella ikcem s lɛumra, yeɛni s tamettuɛ neɣ s lqiran, ṭṭawaf-nni n lɛumra ara yexdem akkenni, xaṭer lɛumra zi-s tlata leḥwayeǧ, zi-s liḥram, zi-s ṭṭawaf, zi-s ssaɛy. Tlata kan n leḥwayeǧ i d lɛumra. Ma yella ikcem-d s lɛumra, sawa d lqiran neɣ d tamettuɛ, fa idan ṭṭawaf-nni n lɛumra d winni d ṭṭawaf lqudum-ines. U tella tamsalt iṭnin daɣen, ad iẓẓal snat n rrkaɛin. Uma ad nini ṭṭawaf, a ccix, lazem yiwen ad isteḥres belli ad iṭuf ɛala wuḍu. Am akken yettẓallit i yella. Uma yella tella tmeṭṭut, matalan, tesɛa lɛuder ccerɛi, ad traǧu arma d ayen ifuk lɛuder ccerɛi-ines, wa ad truḥ imir-nni, yeɛni, ad tṭewwef, yeɛni. Lmuhim ad iḥafeḍ yiwen ɣef lwuḍu-ines, uma yella yenqeḍ-as lwuḍu, qrib am tẓallit, yeɛni, i d-tenniḍ, ma yella yenqeḍ-as lwuḍu, ad yazzel, ad yecfu kan acḥal i d-yewweḍ, sin lecwaṭ, neɣ tlata, neɣ rebɛa, ad iruḥ, ad d-iɛawed lwuḍu, ad yeqqel, ad yebnu akkenni. Ma yella ifuk-d sin, mi s-yenqeḍ lwuḍu, ad ikemmel wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, wis setta, arma d wis sebɛa. Ḥtta ma tella liqama i tẓallit, ad iḥbes tani. Ma tella liqama n tẓallit, mačči taẓallit n lǧanaza, ha? Neɣ ttarawiḥ, ur ẓriɣ ara, yeɛni, matalan, d nnafila, neɣ d qiyam lleyl, la, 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 la. Yeɛni, xeṭbat lǧumuɛa. Xeṭbat lǧumuɛa ur iḥebbes ara, a ccix, i lxeṭba. Ad iḥbes asmi ara tuqam ṣṣalat, ad kkren, ad uqamen ṣṣalat. Imir-nni ad yeḥbes deg umkan-is, ad iweǧǧeh iman-is ɣer Lkeɛba, ad yeẓẓal. Yessiweḍ kan, yenna-d limam, "Ssalamu ɛalaykum", netta daɣen isellem, ifuk i tẓallit-is, ad yekker ad ikemmel ṭṭawaf-ines, ansi i yeḥbes akkenni, ad ikemmel, ad yebnu fell-as. Fa nehḍer-d ɣef lwaǧeb ara yilin membeɛd ṭṭawaf. D acu-t? D snat rrkaɛin ara yeẓẓal dinna, yeɛni mi ara ifak ṭṭawaf, angi i yufa amkan. Xaṭer llan wid i k-ittceddiden, sseḥraṣen, ak-inin, yenna-d Ṛebbi, "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى", wa innama, yeɛni, annect-agi ur yelli ara d lwaǧeb, wa innama, yeɛni, d listiḥbab, ɛla bab listiḥbab, ma yella iqerreb-ik maqam Ibrahim, d lɛali, ad t-id-tɛelleḍ gar-ak d lwaḥi d Lkeɛba, ad teẓẓalleḍ deffir-s, wamma ma yella yeqwa ddḥis, yeqwa lɣaci, idan amkan kan i telliḍ, tfukeḍ, yeɛni, liḥram dinna, teddiḍ tufiḍ amkan, xaṭer ad tfakeḍ, yeɛni, ṭṭawaf, astaɣfirullah, ad tfakeḍ ṭṭawaf lwaḥi d Lḥaǧer Laswad, ad ibdu yiwen d Lḥaǧer Laswad, ad ifak waḥi d Lḥaǧer Laswad. Ciṭuḥ n leqdami, ad tafeḍ iman-ik deffir n maqam Ibrahim. Walakin yezmer lḥal ur tettafeḍ ara amkan maḍi. Idan ruḥ, ruḥ, ruḥ arma d ayen tufiḍ-d amkan, ẓẓal snat n rrkaɛin. Wa min lafḍel, ahat yeẓẓal yiwen s قل يا أيها الكافرون, lwaḥi قل هو الله أحد, ad ilint xfif. Wa ad idɛu, ṭebɛan, yiwen membeɛd. Walakin nhedder-d ɣef snat rrkaɛin-ayi d lwaǧeb, ma yella yettu-tent yiwen, xlaṣ, mbeɛd yekcem yesɛa kada, ad d-yemmekti belli yettusayal i tzellin, yettusayal i lhadi. Yella lwaǧeb iṭnin, annu, yeɛni, ad yili ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa dun inqiṭaɛ, a ccix. Dun inqiṭaɛ, ur iḥebbes ara. Illa taẓallit. Illa, ṭebɛan, ma yella teḥḍer-d taẓallit. Wamma, u daɣen ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa, mačči lazem ad yili s lwuḍu. Ma yella, yeɛni, ur ẓriɣ ara, yella ḥedd ihra-yas s tilifun, la kra lɛib ak-in rju-d, atan ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ccɣel, wa d-qqleɣ, ad inwu belli ad, la, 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 la. Dayi, ad iɛawed ṭebɛan ssaɛy men ḍara ujdid, walaw d lḥaǧa i t-iɣeṣben, walakin ad iɛlem belli yettusayal, yeɛni, i tzelli. Ad irnu, ad yaɣ, yeɛni, ixef ara yezlu. Fa idan ad yili littiṣal, littiṣal deg lacwaṭ, ssaɛy bayn Ṣṣafa u Lmerwa. Lwaǧeb iṭnin, a ccix, lmerwaḥ-nni ɣer Ɛarafa, i yellan d rrukn i d-nenna izgelli-na, ayen yellan d rrukn deffir lmeɣreb. Wamma uqebbel n lmeɣreb, wayi d lwaǧeb. Walu kan ǧuz, lmudda uzgen ssaɛa, neɣ ad k-yeṭṭef lmudda uzgen ssaɛa, alma d ssaɛa. Yeɛni ad k-yeṭṭef lḥal uqbel n lmeɣreb dinna deg Ɛarafa, xaṭer llan wid i yellan ttruḥun ɣer Mina. ad ruḥen ass n tterwiya, ass wis 8 di ccher di lḥiǧǧa, ad ruḥen ad nsen, akken yexdem, yeɛni, fiɛlan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin deg lweqt-nni drus lɣaci, ur yelli ara nnafir xir Allah. Mačči d imelyan. Mačči d imelyan, tura 5, 6 imelyan i yettḥuǧǧun, yezmer lḥal ad yaweḍ ɣer 10 imelyan, yeɛni. Fa ur yettili ara nnafir d ameqqran, zemren ad awḍen lɣaci, ad d-kkren s azekka n ṣṣbeḥ i Minan, ad ruḥen, ad d-aɣen tikli, ad d-awḍen, yeɛni, ɣer Ɛarafa, acemma ur yelli. Walakin annect-agi d ssunna, yeɛni, ur yelli la d lwaǧeb, ur yelli d rrukn, yeɛni. Walakin d aɛetteb ameqqran i imeqqranen-agi neɣ imɣaren neɣ timɣarin. U llan wid ara iruḥen a ccix, umbeɛd ad ten-iḥres lḥal, ur d-ttawaṭen ara, ur d-ttawaṭen ara ɣer Ɛarafa, ad sruḥen ya la rubbama, yeɛni, lwajeb-agi n lwuquf bi Ɛarafa, arma d ayen yewweḍ-d yiḍ, ad yeɛlem, ṭabɛan iṭṭef-it yiḍ, ciṭuḥ n yiḍ, yeɛni dinna deg Ɛarafa, labas. Atan yewwi-d, yeɛni, rrukn-ines, yeɛni, u xaṣṣatan beɛd lmeɣrib, mačči arma d ayen, yeɛni, d ttnaṣfa n yiḍ, la, d lweqt-nni men beɛd lmeɣrib. Walakin ma yella ur t-iṭṭif ara lweqt gar ṭṭhur, lwaḥi, d lmeɣreb, ad yeɛlem belli atan ixellef waǧeb min waǧibat lḥeǧǧ, yettusayal deg tzelli. Ad nezzi ɣer yiwen s lmeɣreb, bac nleḥqeɣ lmeḥḍurat. S lemɣiwla, ncallah. Nnuzul bi Muzdalifa, asmi ara d-ruḥen. Ad nuɣal i Ɛarafat. Ad nuɣal si Ɛarafa, nteddu ametwal n Minan. Deg tlemmast tella Muzdalifa. Lazem yiwen ad yekcem ɣer Muzdalifa qbel ma yuli-d lefjer. Ma yella yesseḥres matalan s lkar, lɛibad rekben di lḥafila, kada, umbeɛd ufan belli dayen yeɣleq ubrid, ma yella zemren ad ddun, la yettawi kada, ad d-aṭren, afḍel, yeɛni ad kemmlen fuṭar, bacu ad kecmen ɣer Muzdalifa uqbel ma yella yuli-d lefjer, xaṭer akeččum-nni ɣer-as lmabit bi Muzdalifa, nekkni di lmedhab lmaliki, azal n lweqt anda ara yessers taswiɛt akka, ad d-nini matalan waḥed nnefṣ ssaɛa, azal ara yessers yiwen lmataɛ-ines, ad yeẓẓal, yeɛni ma ad lweqt ma yella ur yettweḍḍa ara, ad yettweḍḍa, ad iẓẓal lmeɣreb waḥid lɛica, lwaḥid ǧemɛ ttaxir akkenni, u lɛica ad tt-iẓẓal qeṣren, snat rkaɛi, wa ad ikker ad d-ilqeḍ akka lǧamarat, iẓra-nni ad ilin gar uɛeqqa n lɛers arma d uɛeqqa uzemmur akka teqriben. Umbeɛd, ncallah, ad naweḍ di tedwilt uxrin, ad d-nini tigducin i s-neqqar. Tigducin. Fa lmuhim ad d-ilqeḍ, llan wid i d-iqqaren lɛali ad d-ilqeḍ ayen merra ara yerjem, llan wid i d-iqqaren ad d-ilqeḍ kan azal ara yerjem ass amenzu, yeɛni sebɛa, wicqa yerna-d ciṭuḥ d zzyada, xaṭer izmer lḥal ad sseɣlint, izmer lḥal mi ara tent-yewwet ɣer daxel lḥuḍ-nni, ur ttawaṭent ara, kada, ad yesɛu ciṭuḥ n zzyada, i wakken ma yella la rubbama ur tewwiḍ ara, yeɛni, tablaḍt-nni, ad tt-id-ixlef s tayeḍ-nni. Idan, lmabit bi Muzdalifa, d wayi i d lweqt-is. Win ibɣan ad yeqqim umbeɛd, yeɛni, arma yuli lefjer, kada d ssunna, akken wa ad idekker, wa ad idɛu Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala ɛinda lmecɛer lḥaram, yeɛni, mi ara iqabel adrar n lmecɛer lḥaram i yellan dinna i Muzdalifa, lɛali dduɛa, mačči lazem ad yali ɣef udrar-nni daɣen, xaṭer Rebbi yeqqar-ak: "Wadkuru Llah ɛinda", ɛinda, mačči fawqa, ɛinda lmecɛer lḥaram, ma yella twalaḍ adrar-nni kan tezged-d akka zdat-s, fa lɛali-t ddikr, lɛali-t dduɛa, yeɛni, am Ɛarafa, kif kif, am Ɛarafa, Ǧabal Ṛṛeḥman, Ǧabal Ṛṛeḥman, d aɛetteb, u yernu ur yettawi ara lɣaci. Acḥal ara yawi a ccix? Ad yawi 100 000, 200 000. Nekkni lḥuǧǧaǧ s lmalayin. Ur zmir ara ad ten-yawi, yeɛni, udrar-nni n ṛṛeḥma. Umbeɛd ad neffeɣ i Muzdalifa. Mi ara d-neffeɣ i Muzdalifa, ad nruḥ ɣer Minan. D acu deg Minan i yellan? Ṣṣbeḥ, ass-nni n ṣṣbeḥ lɛid. D acu i yellan, yeɛni, yella ramy lǧamarat. Wayi d arǧam. D arǧam. D arǧam, qqaren d arǧam n cciṭan. Arǧam, arǧam, arǧam. D arǧam. Ramy lǧamarat. I iṛejmen cciṭan Sidna Smaɛil, ɛalayhi ssalam. Wama nekkni nxeddem ayen yexdem Sidna Smaɛil. Kif kif, akken i texdem matalan Hajar, Ummu Ismaɛil, tettruḥ, tetteqqal, tettruḥ, tetteqqal s ssaɛi-nni, nettat tettḥuf ma yella kra n lqafila ara d-iɛeddin. Nekkni ur nettḥuf ara, wa innama nezg nxeddem, ad nettruḥu netteqqal akken i texdem, yeɛni, nkeffel-d, yeɛni, abrid-nni i tella tettaɣ-it akkenni. Fa ida bih, nekkni ass-nni n lɛid, ramy lǧamarat ad yili i yiwen n wemkan kan, xaṭer mi ara yaweḍ yiwen ɣer ramy lǧamarat, ad yaf tlata imeḍqan. Amenzu, umbeɛd waḥed 150, 200 mitra, wis sin, alemmas, umbeɛd 150, 200 mitra, ad yaf aneggaru. Aneggaru i iqerben ɣer Mekka. Ay iqerben ɣer Mekka. Ihi lḥaǧ, anda ara yewwet tiqedcin-nni? Tiqedcin. Anda ara tt-yewwet? I winna wis tlata, aneggaru-nni, ad ixellef amenzu, ad ixellef wis sin, ad tent-iwet ɣer tbeṭiḥt-nni tis tlata. Dinna ara yexdem ramy lǧamarat, sebɛa yeblaṭen, u kul ablaṭ ad yeqqar yid-s Allahu akbar. Umbeɛd, ṭabɛan, ad yili yexdem deg nniya-s, ma yella ikcem s ttamettuɛ, neɣ ikcem, yeɛni, s lqiran, belli atan yettusayal deg lhadi. Yella yakan yuɣa-t, yeɛni yuɣa-d akupun-nni, fa idan yeqqim-as-d ad ixdem teḥliq i wergaz. Ma yella tameṭṭut ad tekkes, yeɛni, ciṭuḥ kan deg yixfawen, yeɛni, di ccɛer-is. Yeqqim yiwen n lwaǧeb, a ccix. D acu-t lwaǧeb-agi? D lmabit dinna yeminen. Yeminen. Ǧuz min llayl. Yezmer ḥetta yiwen ad d-ittruḥu, yeɛni ad iqqim ciṭuḥ deg yiḍ, ad d-ittruḥu ɣer Mekka, u ad d-itteqqal. Yezmer ad d-itteqqal, ur ittɛettib ara iman-is. Balak ur tsupporti ara aqiḍun. Matalan. D amuḍin, yeḥwaǧ ddwa, yeḥwaǧ. Fa ida bih, yeɛni yezmer. Lmuhim ad iqqim lǧuz teqriben waḥed n ttelt. Ttelt deg yiḍ, ad t-id-yaf, yeɛni, dinna deg Minen. Iwakken, ṭabɛan, ad irnu ad yerjem, yeɛni, s azekkuyen, ad yerjem 21, seld azekkuyen ad yerjem 21, i win isteɛjlen, winna i iwexxren, yebɣa ad irnu ass iṭnin, ad irnu ad yerjem, yeɛni, 21 iṭnin. Idan rrjem ya imma 49 yeblaṭen, ya imma 70 yeblaṭen. Ad nuɣal ɣer ɣur-s, ncallah, lɛella. Tura nekcem kan akka d lwajibat. Lmeḥḍurat. Ayen ur ilaq ara ad yexdem lḥaǧ ussan-nni ay akken liḥram. Liḥram. Snars akken ay lfuḍat-nni-ines, llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad tent-yexdem. Tameṭṭut, ad nezwir deg tmeṭṭut, a ccix, tesɛa lxuṣuṣiyya. Tameṭṭut ad tili s lqecc-is normal, walakin ur iǧuz ara ad tɣeṭṭi udem-is neɣ ad tɣeṭṭi ifassen-is. Ma yella tɣeṭṭa udem-is neɣ ifassen-is, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw nusuk. Kif kif, argaz daɣenni ad yels lfuṭat, ur yettlus ara lmaxiṭ d lmuḥiṭ. Ma yella yeɣleḍ, yelsa-ten, fa kif kif, yettusayal fidya. Fidya, yeɛni iṭɛam sett masakin, a ccix. Iṭɛam sett masakin. Ma yella d ṣṣiyam, yebɣa ad ixdem ṣṣiyam 3 ayyam. Ma yella d nnusuk, lmeɛna-ines ad irnu ad yezlu, fa huwa muxeyyer. Ya imma ad iẓum 3 ayyam, ya imma ad iṭɛem setta lmasakin, ya imma ad yaɣ ikerri. Akka, wa t-iṣeddeq fi sabilillah. Tella tamsalt iṭin tura tecrek argaz lwaḥi d tmeṭṭut, lǧimaɛ, ma yella yiwen iruḥ s ddexla-s, lmuɛacara zzewjiya, tayi tessebṭal yakk lḥiǧ, yeɛni, walɛiyadu billah. Ɣur-k tamsalt iṭnin, ur d-iwwi ara yiwen ad yessexdem ṭṭib, rriḥa. Rriḥa. Leɛṭer. Lɛiṭer, lɛuṭur, am argaz am lmesk, kada, am argaz am tmeṭṭut. Ttaǧemmul daɣen i tmeṭṭut. Neɣ ad ikkes yiwen accaren-is, neɣ ad ikkes ciṭuḥ deg tamart-is, neɣ deg uqerruy-is, ad iseṭṭel, neɣ ddaw ṭṭabq-is, neɣ anda i yella merra, yeɛni, imeḍqan n ssunna, lḥidad, neɣ tteḥdid, neɣ matalan nnetf, neɣ kada, tidak ikkel ur ilaq ara, ur iǧuz ara ikkel. Kadalik min lmeḥḍurat deg liḥram, ad d-ikkes yiwen ifer n ttejra, neɣ, yeɛni, iciṭ akka-yi, ad s-yini rju-d ad d-bṭuɣ i ccajar lḥaram, yeɛni, ayen i d-izzin lḥudud n lḥaram, ur ittels ara yiwen. Ukadalik, yeɛni, tura, lḥemdulillah, ṣṣyada, tura, lḥemdulillah, yeɛni, lɣaci ufan lqut, ufan, walakin zik-nni yuɛer. Ma tikwal ad qqimen laẓ, ḥaca ma d ayen iɛedda-d, lmal lḥiwan ara t-id-ṣeggḍen neɣ kra, la, ṣṣyada daɣenni ur iǧuz ara. Wabittali qatl ay ḥayawan, yeɛni. Wala tɛeddi, ḥetta balak ibeɛɛacen, ibeɛɛacen, ur k-ixelleq ara ḥaǧa. Ikafaren, kada. Tura, ḥaca ma yella yiwen d liḍṭirar, matalan, d tifireɛqest, matalan, neɣ d azrem, neɣ d kada, yeɛni, walḥemdulillah, tura, yeɛni, lumuṛ-ayi xṭan ikkel, yeɛni, lumuṛ-ayi ikkel min lmeḥḍurat. Ḥetta, semḥ-iyi a ccix, ḥetta d rriḥa n uqemmuc, matalan. Tella rriḥa n uqemmuc, akka-yi, annect-a ikkel min lmeḥḍurat. Ma ttuɣ lḥaǧa, u ticki yertakeb lmeḥḍur, d acu yettṛebbin fell-as? Barakallahu fik. Ticki yertakeb lmeḥḍur, nehḍer-d, yeɛni, tlata, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw nusuk. Yiwen ma yettu, ur tt-ixdim ara bedɛemmed, yettu, yettu, yesfur aqerruy-is. Barakallahu fik, tayi nettu-tt a ccix. Tacacit daɣen-nni, matalan, niɣ yiwen ad k-ini iɣay usemmiḍ akka, ad d-saliɣ lfuṭa-nni, ad d-cuddeɣ akka aqerruy-iw, annect-ayi ur iǧuz ara. Ad idel, maɛlic, iǧuz. Walakin ad d-ixdem akka-yi, matalan, ɣef uqerruy-is lḥaǧa ara d-iqerben, ad yilin, yeɛni, ters-d ɣef uqerruy-is, ma d aparapluwi akka-yi, maɛlic, ssiwan. Ad iddari ddaw-as, yeɛni, yiṭij. Wicqa. Walakin ma yella isers-d lḥaǧa ɣef uqerruy-is, kif kif. Walu kan yettu a ccix. D ṣṣeḥ, rubbama, yeɛni, ur yesɛi ara litem, walakin musayel-it. Am winna kif kif iḥtiyaṭen, yeɛni, madhab Imam Malik ḥetta di Remḍan. Mi ara yili yiwen yečča nasiyan, deg lmadahib iṭni, matalan, madhab Imam Ccafiɛi, ad ikemmel, ur fell-as lqaḍa, ulac fell-as lqaḍa. Walakin deg madhab Imam Malik, ad k-yini ad ikemmel, ad iẓum, wa min babi liḥtiyaṭ, ad t-yerr. Fa idan ḥetta win ara yilin yettu, lazem ad yexdem, yeɛni, aḥad tlata-yi, fa fidyatun min ṣiyamin aw ṣadaqatin aw Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Balak ad nuɣal akka temsalt i d-iṭṭɛen ar wayagi, nnuba d-iteddun. Ass-agi d aḥric wis tlata i d-yeɛnan timsal i d-iṭṭɛen ar lḥiǧ, ar rḥila uxxam n Ṛebbi, ncallah. Nnuba d-iteddun ad nkemmel lḥaǧa i yeṭṭɛen ar wayagi, yerna i yesɛan lmeɛna. Qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dima nesmekti l'adresse l'email, arobase ENT, tv4@entv.tz. Ar dagi ad tceggɛem leswalat-nwen, ncallah d ayen imeɛnen, yerna rajut-aɣ i nnuba d-iteddun ad nkemmel ayen i d-iṭṭɛen ar temsal-agi n lḥiǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Buɛlam, i tikkelt nniḍen, u aytmaten-nneɣ, assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.